Box Hill. Ambulance en route. Suspect fleeing the STB construction site.